Pesalome ya 19. Bo seng sepe jwa motho. Thapelo ya ga Moshe, monna wa Modimo. Morena, o ntse o le botshabelo jwa rona mo ditshikatshikeng, pele dithaba di ise di tsalwe. O ise o tlhole lefatshe le lebopo. Wena o ntse o le Modimo go tswa bo senang tshimologo go ya bo sa khutleng. O busetsa batho loroleng lwa mmu wa re, boang bana ba batho. Gonne dinyaga di le 1,000 mo matlhong a gago di tshwana le letsatsi le le fetileng la maabane. Di tshwana le tiso ya bosigo. O ba gogotse jaaka ka morwalela, ba ntse jaaka ba robetse. Mo mosong ba nne jaaka bojang jo bo tlhogang, jo bo thunyang mo mosong, bogole, mme maitsiboa bo segwe, bo melele. Gonne re nyelela ka bogale jwa gago, re fediwa ka tshoganyetso ka kgakalo ya gago. O beile melato ya rona fa pele ga gago, le maleo wa rona a fitlhegileng, o a beile mo leseding la sefatlhego sa gago. Gonne malatsi a rona otlhe a fetisiwa ke bogale jwa gago. Dinyaga tsa rona di feta jaaka kgopolo. Bophelo jwa rona ke dinyaga di le 70, mme fa thata e le teng, bo ka nna dinyaga tse di 80. Mme se segolo sa tsona ke tapisego le tshwenyego. Gonne bo feta ka bonako, mme re fofela koo. Ke mang yo o lemogang bogolo jwa bogale jwa gago le kgakalo ya gago ka fa poitshegong ya gago? Re rute go bala malatsi a rona gore re tle re tlhalefe mo dipelong. Boa Morena, go tla nna go leele go le kae. O utlwele batlhanka ba gago botlhoko. Re kgorise ka bopelotlhomogi jwa gago e sale ka moso, mme re tla duduetsa. Re itumela ka malatsi otlhe a rona. Re fe boitumelo ka malatsi a kanaka a o re wa tlhaileng ka ona, le ka dinyaga tse di kanaka tse re boneng botlhoko mo go tsona. A tiro ya gago e bonalele batlhanka ba gago le kgalalelo ya gago bana ba bona. A botsalano jwa Morena, Modimo wa rona, bo re okame. Tsweletsa tiro ya diatla tsa rona. Tiro ya diatla tsa rona o e tsweletse.